Bagaimana kabarnya? Semoga selalu dalam lindungan Allah. Anak-anak, hari ini kita akan belajar tema 2, yaitu menyayangi tumbuhan dan hewan. Oke anak-anak, mari kita saksikan pembelajarannya hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo anak-anak semua, bagaimana kabarnya? Alhamdulillah, semoga selalu sehat bersama keluarga. Amin. Sebelum mulai belajar, kita berdoa dulu ya. Mari kita baca basmalah bersama. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi rabbah wa bil islami dinah wa bi muhammadin nabiyya wa rasulah. Rabbi zidni ilmah warzuqni fahma. Amin ya rabbal alamin. Anak-anak, hari ini kita akan belajar tema 2, menyayangi tumbuhan dan hewan. Subtema 1 dan 2, manfaat tumbuhan bagi kehidupan manusia dan manfaat hewan bagi kehidupan manusia. Kompetensi dasar yang yaitu menguraikan pesan dalam dongeng yang disajikan secara lisan, tulis, dan visual dengan tujuan untuk kesenangan. Adapun tujuan pembelajarannya yaitu siswa mampu menguraikan pesan dalam dongeng yang disajikan secara lisan, tulis, dan visual dengan tujuan untuk kesenangan. Tujuan pembelajaran 1. Siswa mampu menguraikan pesan dalam dongeng yang disajikan secara lisan dan tulisan. 2. Siswa mampu mempraktekkan pesan moral yang terkandung dalam sebuah cerita dongeng. Ayo anak-anak, siapa yang suka baca buku? Terutama buku tentang dongeng. Tahukah kalian anak-anak apakah itu dongeng? Ya, dongeng adalah cerita yang tidak benar-benar terjadi, penuh khayalan dan hanya imajinasi. Fungsi dongeng adalah menyampaikan pesan moral atau pesan mendidik bagi pembacanya. Adapun ciri-ciri dongeng yang pertama, dongeng diceritakan dengan alur yang sederhana. 2. Karakter tokohnya tidak diceritakan secara rinci. 3. Pendahuluannya singkat, lebih menekankan pada isi atau peristiwa. 4. Ceritanya singkat. Dan 5. Peristiwa dalam cerita merupakan khayalan atau fiktif dan tidak benar-benar terjadi. Unsur-unsur dalam dongeng yang pertama adalah tema, yang kedua adalah latar, yang ketiga punya alur, yang keempat ada tokoh, yang kelima pesan moral dan amanat. Ya, apa itu tema? Tema adalah ide utama yang mendasari cerita dongeng. Sedang latar adalah keterangan mengenai waktu, tempat, dan suasana dalam sebuah cerita dongeng.
Sedang alur adalah urutan peristiwa dalam sebuah cerita dongeng atau jalannya cerita dalam dongeng. Sedangkan tokoh adalah para pelaku dalam sebuah cerita. Bisa berupa berwujud manusia, hewan, tanaman, atau benda yang diberi nama atau lainnya. Sedang amanat adalah pesan moral yang ingin disampaikan penulis kepada para pembaca atau pelajaran yang bisa diambil dari cerita sebuah dongeng. Contoh dongeng yang sering kita lihat, kita dengar: Kancil dan Buaya, Kisah Semut dan Belalang, Kisah Pohon Apel, dan masih banyak lagi lainnya. Oke anak-anak, agar lebih jelas, mari kita saksikan dongeng berikut. Simak ya, ini yang akan Bu Lili bacakan, yaitu Kisah Pohon Apel yang Tulus. Selamat menyaksikan. Ya anak-anak, ini sengaja Bu Lili mengambil dari channel Miss Imas ya, tentang kisah pohon apel yang tulus. Bu Lili bacakan ya, anak-anak menyimak dengan baik. Dahulu kala ada sebuah pohon apel besar, dan ada seorang anak laki-laki bermain di sekitar pohon itu. Dia sangat menyayangi pohon itu. Pohon itu juga senang bermain bersamanya. Waktu berlalu, anak laki-laki itu pun tumbuh dewasa. Suatu hari, ia datang kembali. Pohon apel menyambutnya dengan gembira. Ayo bermainlah bersamaku, ajak si pohon apel. Anak itu menjawab, aku tak punya waktu untuk bermain. Kami membutuhkan rumah untuk tempat tinggal. Bisakah kau membantuku, pohon? Tanya anak lelaki tersebut. Pohon apel pun menjawab, kamu boleh memotong cabang-cabang pohonku ini untuk membangun rumahmu. Anak laki-laki itu pun memotong semua cabang pohon dan pergi dengan riang. Pohon apel itu senang melihat temannya bahagia. Tetapi anak laki-laki itu tak pernah kembali sejak saat itu. Pohon apel merasa kesepian dan sedih. Akhirnya, laki-laki itu pun datang kembali. Sekarang mereka sudah sama-sama tua. Aku tak bisa memberi apa-apa, kata pohon apel. Tidak apa-apa, aku hanya membutuhkan sebuah tempat untuk beristirahat, jawab laki-laki itu. Baik, sisa batang pohon tua adalah tempat terbaik untuk bersandar dan beristirahat. Duduklah di sini bersamaku dan istirahatlah, kata pohon apel. Laki-laki itu pun duduk bersandar pada batang pohon yang masih tersisa. Pohon apel pun menangis bahagia. Akhirnya, mereka pun bersama lagi. Oke anak-anak, coba kita jawab pertanyaan berikut ya setelah kita mendengar dongeng tadi ya. Coba bersama-sama. Apa judul
dongeng yang baru kalian dengarkan? Ya, judulnya Pohon Apel yang Tulus. Nomor 2, apa tema dari dongeng kisah apel yang tulus? Kisah pohon apel yang tulus yaitu tentang persahabatan sejati. Oke, betul. Berikutnya, nomor 3. Siapa saja tokoh dalam dongeng kisah pohon apel yang tulus? Ya, tokohnya adalah pohon apel dan anak laki-laki sampai menjadi tua. Oke, yang nomor 4, di mana latar tempat kisah pohon apel ya? Ya, di sebuah pedesaan. Nomor 5, bagaimana watak tokoh pada dongeng kisah pohon apel yang tulus? Pohon apel sangat sabar dan menyayangi anak kecil. Anak kecil juga sangat menyayangi pohon apel. Keduanya menjaga persahabatan dan saling menyayangi sampai keduanya menjadi tua. Nomor 6, apa pesan atau amanat yang dapat kita ambil dari kisah pohon apel yang tulus? Yang pertama, setiap makhluk hidup bermanfaat bagi makhluk hidup lainnya. 2, pohon apel rela berkorban untuk sahabatnya. Yang ketiga, kita harus menyayangi makhluk hidup lainnya, baik itu tumbuhan maupun hewan, terlebih kepada sesama manusia. Oke anak-anak, kita sudah belajar tentang unsur-unsur dongeng. Selanjutnya, anak-anak akan mendapat tugas, yaitu membaca sebuah dongeng dan menjawab pertanyaannya. Tugasnya yaitu ada di LKS tema 2, yaitu halaman 7-8. Di situ silakan anak-anak membaca dongeng kisah bunga mawar dan pohon jambu. Setelah membaca dongeng, kemudian jangan lupa jawablah pertanyaannya nomor 1-5. Silakan anak-anak bisa ditulis di buku tulisnya ya. Dan jangan lupa anak-anak mengirimkannya kembali kepada guru pengajar kalian masing-masing. Oke anak-anak, sampai di sini belajar kita hari ini ya dari Bu Lili. Sampai jumpa lagi dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa lagi. Sampai jumpa lagi. Sampai jumpa lagi.